A tutaj, żeby wieczorem się nie nudziło, piękną miodóweczkę prezydencką, to jest wódeczka na miodzie. 我们给他准备了他访问期间的相册，刚才给他的那个。访问期间的相册。Dla pana prefekta również dla pana mera. 市长，请市长。好，谢Dziękuję. Gubernatorem tutaj właśnie. O, jest pan gubernator z panem marszałkiem. Bardzo dziękujemy. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy. Powiat naszym przyjacielem, tak jak tutaj powiat. Chodź. No. Tak, chodź. A gubernator, proszę, gubernator do środka. O właśnie, okej, tak jest, powiat. Nie tak samo. Tu, gubernator.